West Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Langhonjar along kedamtang Phaikuni niphai 11 arni Unity, Victory, Prosperity and Development amei kepado along rat atum akesung social media along ke-umplup ajok Chinthong Congress Mondol Committee pen jasemet BJP aparty aphan keklem kedam kechokche aputhak Rupsing Bongrung, West Karbi Anglong District Congress Committee along Assistant Secretary ahem along pherangke amei kephapon. Rat aphan kachongthui ka-oinai lapen aduk kanghoi ajo phirlo anta ahem pachelele ajok jasemet pherangke amei along Congress asong pen ningduk chepaklangpon. Lasonsi Karbi Anglong along BJP aparty along kedo akhasi akorte atum aphan kelangrem kelang-ai ajok Karbi Anglong arlo kedo BJP aphan aning kachethe akhasi arum Congress kedun rukji aphan angring dotanglo. Kari abhara ta pipedet amat, meeting pradet aphi ta, kari atum ta bhara nangpipedet netum kedamde pura pachingthon-o, amat ajo baji nerkep, baji sirkep apor ansi latum kacheprat. Lasi Chinthong a Congress akorte ingjir atum ta hadak kachetongdun do-o, halatum kangsam kangchir aduk kedo alanglitum laso kachinek apot nelitum Chinthong Mondol Congress ahin pen ning aklong pen ningduklo, lapen alanglitum kachoklemdet a BJP asong aphan nelitum sodak pen pinrem pon-iklo. Athema nanglitum kom se kom ok am le pipe seta kari abhara le pidapprang pu asonte lahei arat adet atum abang methang methang ahem chevang longdapprangji apotlo. Kari abhara anta pi-un-e si akari pangrum pon adet amat haladak koi-olo, kangsam apor, kechum kangsam, kangchir kalang-it, Chinthong arat atum pini aduk kedo ajoine nelitum ningdukpiklo. Lasi Unity, Victory, Prosperity and Development puke alam chot khangjanglo. Akam keklem ke khei barim abirudhi saide. Development ke konatne adim ke dolo seta akenangsot adim ke abidet. Lasi labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kopisi mathaji? Rat atum kangchir kelang-it ajo phirlo kehangjo asi arjulonglo ma puta cheroktok arat atum lahin lahin chethan sai. Lasi non ateng le BJP aparty atum klembom pulote non kevangji MP kilik ahut ke katora thedung dovekji, lake rat atum thekprong alamlo pusi Chinthong Mondol Congress atum ningjepon rinti. Te ngi ki MCCI ngi condemn shisha yaki namar ba kilale thok kilishat shukor hadu kata kata yaki paiba kilale be kipaibak kilishat ngan kilapoi jing hadu sipho kave veje pormit katno kipaibak kisem jing e kata kapor. Ki kola namata kaliru wat kuslai ka kali ngan ai free henrei ki driver barok kila block ya ka kali namar ba kimyo ya kata ka charge yong ka kali. Hemari Rongphar reports, Karbi Anglong Live.